Helo a chroeso i'r fideo cyntaf mewn cyfres ar un o'n hoff apiau sef Touchcast. Touchcast yn syml yn ffordd o greu fideos ar gyfer eich dosbarth chi neu ar gyfer chi eich hunain. Mae'n gret i ni achos mae'n osgoi y broblem o hidlydd sydd yn blocio YouTube. Fideos byr chi'n gallu creu eich hunan o fewn 5 munud o chafswm sydd i'r fideos. Mae ar gael ar-lein a mae'n bosib lawrlwytho fe i'ch gliniadur chi neu PC chi, ond hefyd ar gael ar app iOS am ddim. Nid yw ar gael ar Android ar hyn o bryd yn anffodus. Felly, lawrlwythwch yr app, cliciwch ar Open, a wedyn agorwch yr app, yn ddeiriadau wedi torri ffwrdd y meiliad. Byddwch chi angen mynd i sign up with email. Dwi'n mynd i fynd i fewn gyfnodi am eiliad. Wedi chi gyfrestru fyddewch chi'r man yma. Os ydych chi'n mynd i'r chwith, i'r touch, mi fedrwch chi weld enghreifftiau o touchcasts bobl eraill. Ond am y tro, mi fyddwn ni'n cyffwrdd ar yr ochr chwith yma, sef cast side, a chanolbwyntio ar greu castiau. A'n syth fyna, fe welwch chi fy wyneb hyfryd i, a fe sydd yn ymddangos i gwahanol arddull, neu amrywiaeth o arddulliau sy'n bosib i chi ddefnyddio gyda'ch touchcast chi. I hon, dwi'n ni clicio ar yr un syml fan hyn, a wedyn troi'r camera i ffwrdd mor gloi a phosib, ond sylwch beth sydd yn bosib yw chi yn creu fideo ohonoch chi eich hunan ar gyfer pwy bynnag, efallai yn esbonio rhywbeth neu cyflwyniad. Dwi'n mynd i fynd i'r camera lawr ar y gwaelod ar y chwith, a dwi'n mynd i clicio ar swap fan hyn ar y dde, fel nad oes angen i chi i wylio'n wyneb i rhagor. Beth chi'n gallu gwneud wedyn yw gweld allan o'r camera, esgusodwch rannu bendod, a dyna un pŵer yn syth o'r holl beth, yw eich bod chi'n medru recordio o'r man a'r lle. Mae'n opsiwn wedyn i droi'r mic i fyny arno ac i ffwrdd, mae'n opsiwn i gael teleprompter fel rhywbeth o cue card a llwyth o bethau eraill, ond dwi'n i fynd i'r pethau mwyaf syml am nawr. Dwi'n clicio ar whiteboard, a wedyn dwi'n mynd i newid lliw y bwrdd i wyn. Sylwch, mae yna opsiwn i fynd i'r fath o bapur graff, i gwydir, i fwrdd sialc, i fwrdd. Un o'r pethau dwi'n hoffi wneud yn syth ar ddechrau Touchcast yw i greu teitl. Dwi'n mynd i clicio ar teitl fyna, new title, a wedyn mae yna ddewis o fathau o deitlau, jyst eisiau unrhyw un am y tro, a wedyn os gliciau fan hyn, fe wna i ychwanegu teitl ar gyfer, wedyn ni atyniadau byd enwog. Felly dyna'r teitl mewn lle, na ni ganolbwyntio, na i just clicio tu ôl enter y subtitle, a na i felly Christ the Redeemer. A dwi pob amser yn gweld yn gret i wneud hyn cyn dechrau recordio ar yr iPad ei hunan, so lwch dwi ddim wedi dechrau eto fel bod popeth yn daclus a mewn lle. Felly dyna ni, mae'n gret i gael ei ar y gwaelod. Os ydych chi yn clicio fan hyn, mae'n opsiwn o gael y teitl i ymddangos am 2, 5, 10 neu 30 eiliad neu i aros arno. Felly beth newn ni am y tro, jyst i brofi bod e'n gweithio, yw i ddewis 5 eiliad. A wedyn na i ddangos i chi recordiad o hynny. Felly beth dwi'n mynd i wneud ar yr iPad, dwi'n mynd i glicio record, bydd e'n cyfri fi o 3 eiliad lawr, a wedyn bydd e'n clicio ar hwn a fe welwch i'r teitl yn ymddangos ac yn diflannu. Felly dyma ni, dwi'n mynd i glicio'r bwtwm coch. Atyniadau byd enwog, Christ the Redeemer. Dwi wedi clicio'r pause fan hyn eto, a wedyn dyna fe, mae wedi recordio rhywbeth o gyflwyniad byr i'r fideo. Un beth sydd yn anffodus am Touchcast yw dyw e ddim yn bosib i wneud rhywbeth o preview a wedyn mynd nôl i ychwanegu pethau. Felly dyna pham dyw'r Touchcast yn yma lle ddim yn rai mwyaf slick, mwyaf proffesiynol, ond maen nhw'n gyflym a maen nhw'n wneud y jobyn yn iawn. Nesaf, fe ewn ni i edrych ar whiteboard fan hyn, dwi'n i glicio ar yr iPad, a yn eitha cyflym, dwi'n i ddangos i chi fel i greu rhywbeth o deitl ysgrifenedig drwy glicio fan hyn. Dwi'n i ddewis font dwi'n hoffi, dwi'n i ddewis lliw dwi'n hoffi. Eto, felly, am y tro, dwi'n i clicio ar yr iPad ar y top, ysgrifennu felly Christ the Redeemer. A dwi'n siŵr rhywbeth fel lleoliad felly am y tro. A wneud hwnna'r tro am nawr.
Da ni wedi meddwl bethau mas yn fwy wrth gwrs beth tasyn ni'n neud go iawn. Eto, well gwneud yna cyn recordio achos mae'n cymryd bach o amser. Pethau pwerus eraill nesaf. Gyda llaw chi'n gallu ysgrifennu neu labelu gyda hwnna a chi'n gallu rwbio allan. Chi'n gallu clirio popeth ar y bwrdd. Ond dwi'n mynd i wneud e nawr, ond chi'n gallu wneud eich hunan. Nesa dwi'n mynd i V-apps lawr fan hyn, a dwi'n mynd i benderfynu fy mod i am ffoto. Felly dwi'n mynd i clicio ar Add a Vap, dwi'n mynd i clicio nesa ar ffoto, a dwi'n byddai'n braf i gael ffoto o Christ the Redeemer mewn. Felly ai'r camera roll ar yr iPad, chwilio am ffoto o Christ the Redeemer, dwi'n gwybod un i gael yma. Dyma fe. Dwi'n mynd i clicio ar hwnna. A wedyn clicio ar Add to Video. Na jyst dewis un am nawr. A dyna fe, mae hwnna nawr yn fy fideo i. Dwi'n gallu gwneud e'n fwy neu'n llai drwy llusgio'r pethau yma ar yr ochrau. Os ydw i am cael gwared dwi'n clicio fyna. Os dwi am symud e o gwmpas, dwi jyst yn dala fe unrhyw le. So fan hyn i wneud e'n fwy neu llai. Dwi'n i gadw hwnna fyna, a wedyn fy newn i rhyw bwtyn bach ar y fideo. Dwi'n i clicio ar y bwtwn coch. Cyn hynny, wedi gwir, clicio ar y whiteboard er mwyn cael y beiro allan. Jyst i brofi fy mod i'n recordio, a wedyn clicio ar y botwm coch ar yr iPad. Mae'r mwyafrif ohonom yn gwybod bod Christ the Redeemer yn Rio de Janeiro ym Brazil. Ond ble yn union mae Rio de Janeiro ym Brazil? Sylwch, dwi wedi gwasgu pause eto a stopio recordiad am nawr. Felly dwi'n hapus gyda hwnna. Nesaf, felly byddai'n braf i ddangos y gwir leoliad ar fap. Felly dwi'n i fynd i faps eto. A dwi'n cyn hynny, a dweud y gwir, dwi'n i ychwanegu bwrdd newydd, os maen nhw'n eitha llawn am y tro. Felly'n debyg i bwynt pŵer, lle byddwch chi'n ychwanegu sleid newydd. Dwi'n i ychwanegu new board. Dwi'n hapus, wel dwi'n i newid y gwydr i'r gwyn. Dwi'n hapus bod y llun y dal yna, o bosib, ydw. Nesa, dwi'n mynd i fynd i Vaps, a bydde fe'n gret i gael map na. Ydy na'n bosib? Wrth gwrs. Dyma ni, Google Map. Dwi'n clicio ar Google Map. Dwi'n aros i fe llwytho. A beth sy'n anhygoel. Dwi'n gallu hyd yn oed roi Christ the Redeemer mewn fan hyn. Beth bydd y fap yn gwneud yw pigo, dwi'n gwasgu go, pigo lleoliad, Christ the Redeemer i fyny. A dyna fe, mae'n rhoi yn yr union fan. Dwi'n gallu zoomo mewn a mas, chwyddo mewn ac allan, fel bod angen. Dwi'n gallu symud y map o gwmpas fel dwi angen. Dwi'n i glicio ar Add to Video ar y top, fan hyn. Bydd hwnna nawr yn fy fideo i. Dwi'n gallu gwneud hwnna'n fwy neu'n llai drwy symud o gwmpas. Neu le a symud e. A beth sy'n anhygoel yw, mae'r person sy'n gwylio'r fideo wrth wylio'r fideo, hyd yn oed yn gallu symud o gwmpas fan hyn. Bydden nhw'n gallu chwyddo mewn, chwyddo allan. Felly, dwi'n jyst mynd i recordio rhywbeth am y tro ar yr iPad drwy wasgu'r botwm coch. Dyma leoliad Christ the Redeemer yn Rio. Croeso i chi edrych ar y map ac i chwyddo mewn ac allan fel yr ydych yn dymuno. Sylwch, yn y llun ar y dde, mae'n amlwg bod Christ the Redeemer y tyniad dynol yn edrych dros yr arfordir. Fe sylwn ni fan hyn hefyd wrth gwrs ar y map, yn union ble mae y lleoliad hwnnw. Dyma fe yn ymddangos. O ran gweld e o'r lloeren, gallen ni hefyd glicio fan hyn. Croeso chi wneud yr un peth, a wedyn gweld y llun o'r lloeren. Dyma fe'n llwytho. Gallwch weld yn syth fod Christ the Redeemer ar dir uchel iawn. Dwi wedi clicio ar pause fyna nawr i gael stopio hwnnw. Dwi'n ddangos chi falle un peth arall cyn gorffen y fideo yma gan fod gymaint o faps eraill i ddangos i chi. Beth dwi am wneud dwi'n mynd nôl i'r faps yma. A eto, newn ni edrych ar y bwrdd yma. Ydyn ni'n hapus? Felly newn ni ychwanegu bwrdd newydd rhagofan yn ytrach na wneud llawer o fes fyna. Newn ni jyst tacluso pethau lan rhywfaint. Dwi'n ni glicio ar faps mwyn gallu symud nhw'n beth i'r lle. Ni symud hwnna felly fyna i'r canol. Symud hwnna draw bach. Dim ond rwydd i symud maps. Mae'n amlwg. O, dyna ni. Clicio ar y top ar y chwith. A wedyn newn ni roi hwnna felly draw ar y dde. Reit, a wedyn newn ni add a vap. Clicio fyna.
Beth oedd e'n gret nesaf? Wel, beth am edrych ar falle tudalen o'r we. Beth gallen ni wneud yn syth fan hyn i'w chwilio. Sylwch chi'n gallu rhoi yr URL ar y top os ydych chi'n nabod y URL chi am fynd i, neu Google. Wel, yna i fynd i Christ the Redeemer yn Google a gweld beth sy'n ymddangos fyna. Mwyn tynnu tudalen o'r we fyny a rhoi hwnnw yn y fideo. Eto byddai'r gwyliwr yn gallu edrych ar y wefan na'n syth a gweld mwy amdano fe. Cymryd bach o amser i lwytho. Dyma fe. Mae'n sôn am yr atyniad o ran pa mor boblogaidd yw e. Mae'n dod â ffeithiau, beth bynnag dwi am fan hyn. Un o hoff lefydd pobl wrth gwrs yw'r Wikipedia, yn dwi'n mynd i sgoi hwnnw. Dyma ni, na i ddewis yr un ar TripAdvisor, gan fod bron 11,000 o bobl wedi gadael sylwad yna, neu wneud rhyw fath o adolygiad. Just yn llwytho. A dyma ni. Dwi am i hwn i ymddangos nawr ar fy fideo i. Just yn aros i fe lwytho. A dyma fe popeth na, felly bydd hwnna'n gret i'r criw hamdden. Yn anffodus, mae'r app wedi crasio arna i fyna, sydd ddim fel arfer yn digwydd, mae rhaid i fi gyfadde. Felly beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd nôl mewn i Touchcast, a mynd i'r touch side, yn ytrach na ail greu y fideo yna i gyd i chi. Bydd na i dangos i chi enghraifft dwi wedi creu o'r blaen. Dwi'n mynd i glicio ar y fan hyn, ar y chwyddwydyr. Dwi'n mynd i newid y teitl fan hyn i description. Pan dwi yn arbed fideos ar Touchcast, dwi fel arfer yn rhoi'r fath o tag gyda nhw. Bydd newn ni chwilio am rai deiryddiaeth, rai dosbarth deiryddiaeth 7 sydd y fi ar hyn o bryd. Felly newn ni search fyna, beth sydd yn ymddangos fan hyn i rai o'r fideos dwi wedi creu yn barod. A newn ni just clicio'r un yn nhw am y tro, lle newn ni de'r Eidal. Llwytho fe fan hyn fel byddai'r disgyblion yn fy ngwersi i. Helo a chroeso i fideo byr ar de'r Eidal. Byddwn yn dysgu am 7 peth pwysig am de'r Eidal yn y fideo hwn, gan gofio taw dyma yw rhan yr ydym yn ystyried fel de'r Eidal. Felly sylwch na gyd sydd na ar hyn o bryd yw fap gyda ffoto, text fan hyn wedyn, a mae yna bwrdd sialc y tu ôl. Felly dim byd mawr fyna. Ewn ni nôl wedyn i weld rai o'r lleill. Dwi wedi defnyddio Touchcast i egluro graffiau hinsawdd i ddisgyblion. Helo i chi a chroeso i fideo byr sy'n egluro graffiau hinsawdd i chi. Erbyn hyn, rydych chi yn deall fod yna hinsawdd benodol Dwi jyst yn mynd i symud ymlaen am y tro, a dyma ni'n esbonio graffiau hinsawdd, patrymau ac yn y blaen, fel i ddarllen graffiau hinsawdd. Beth oedd yn gret i sylwi, dwi wedi rhoi'r sain lawr gyda llaw ar yr iPad. Beth oedd yn gret yn y wers oedd y disgyblion yn medru gweithio ar eu cyflymdra nhw. Felly doedd ddim ots os o'n nhw'n felly'n abla thalentog neu yn gweld y gwaith yma'n fwy heriol. Maen nhw'n gallu stopio, clicio ar pause a gweithio ar eu cyflymdra nhw. Clicio ni am back am y tro, a dau o hyd i un arall i chi. Dyma masnach byd eang. A dwi jyst wedi symud ymlaen dipyn yn y cyflwyniad yma yn barod. Sy'n rhawn anfeiriadau am hynny. Felly sylwch nwyddau crau. Y pwrpas y fideo fan hyn oedd i gyflwyno termau newydd i'r disgyblion mewn ffordd eitha gweladwy a eto ar eu cyflymdra nhw. Felly symudau nôl trwy'r cyflwyniad am y nôl nawr. Chi'n cael gweld rai o'r pethau eraill wnaethon ni yn rhan o'r cyflwyniad. Dwi'n ni fynd i back a dwi'n ni chwilio am un o'r fideos mwyaf diweddar o Ysgol y Preseli, sef rai arlwyo. Penderfynon ni bydde fe'n gret mewn gwersi i cael fideos bach yn y dosbarth. Gan fod YouTube yn cael ei blocio ar hyn o bryd, penderfynon ni i greu fideos ar Touchcast. A dyma ni 4 fideo wedi cael ei creu mewn rhywbeth fel llai na awr a dweud y gwir. Mae'n ei glicio ar greu crwst i chi gael gweld yr enghraifft. Dyma ni wedi creu crwst heddi, crwst sy'n addas ar gyfer creu quiche neu pastau mewn lemon. Wedi ychwanegu'r braster nawr, na mae dyn ni lard fan hyn, sef braster gwyn a man. A dyna ni, yr unig beth wnaethon ni fyna oedd cael Touchcast ar yr iPad, dim faps o gwbl, jyst mater o recordio,
a mynd a just recordio rhywun wrth ei gwaith. Mae hwnna'n bosib nawr i ddefnyddio y fideo na mewn gwersi, os rwy'n mae'n troi nôl ymlaen at iPad rhywle sy'n ymddangos yn y dosbarth ac yn arddangos y fideo, a hefyd rydym yna creu toes bara ac yn y blaen gyda'r reseitiau. Mi fyddwn ni'n hefyd yn rhannu'r wybodaeth fel mae'r disgyblion a'r cyhoedd yn gallu gweld rheina o adre. Felly, cyntaf yn y gyfres felly yw y fideo yma, y bethau mwyaf elfennol. Mae yna bethau pwerus iawn i ddod yn y fideos nesaf, gan gynnwys creu cwisiau ac yn y blaen, lle mae y gwylwyr yn gallu ymateb i'r cwis yn y manner lle o fewn y fideo. Touchcast, app pwerus iawn. Pob hwyl!